Genesis bung 26. Gerar ah Isaak a teng. Huan Abraham damlai a kial ke masapen chihlouh huai gam ah kial a hong ke nawn a, Philistiate kumpipa Abimelek kiangah Gerar ah Isaak a va hoh suk a, a kiangah, Toupa a kilak a, Aigupta gam ah hoh suk ken, kon hilh ding gam ah teng in, hiai gam ah om ta dih inla, na kiangah ka om ding a, ka hon vualzawl ding hi. Hiai gam tengteng nang kiang leh na suante kiang a pia in, na pa Abraham kianga ka kichiamna ka hihkip ding hi. Vana aksi zah in na suante ka pungsak ding a, hiai gam tengteng na suante kiangah ka pe lai ding hi. Na suan ah leitung a nam tengteng vualzawl in a om ding uh. Abraham in ka thu a mang a, ka thuhilhte, ka thupiakte, ka dan thuseh leh ka dante a zuih ziakin, a chi hi. Huchiin Gerar ah Isaak a teng hi. Huai khua a miten a zi tungtang a dong ua, aman ka sanggamnu ahi, a chi hi. A mel a hoih ziakin hiai khua a miten Rebeka ziakin hon that kha ding uh, chiin ka zi ahi, a chi ngam ta kei hi. Hichia huai a sawtpi a om nungin Philistiate kumpipa Abimelek in tohlet akipan a en a, ngaiin, Isaak in a zi Rebeka a thoh lai a mu ta hi. Abimelek in Isaak a sam a, ngaiin, amah na zi ahi mah vele, bangziaka ka sanggamnu ahi chi maimah na hia, a chi hi. Isaak in a kiangah, amah ziakin ka si kha ding ka chih ziak ahi, a chi hi. Abimelek in, ka tung ua na thilhih bangchidan ahia? Mite lak a mi kuapeuh in na zi kithuahpih kha thei uh ahi kei a, kei maw ka tung uah siamlouh na hon tungsak dek vele, a chi hi. Abimelek mahin, kuapeuh hiai mi hiam a zi hiam khoih hihlup ngeingei ding ahi, chiin mi tengteng thu a pia hi. Isaak in huai gam ah buh a ching a, huai kum in a leh za a nei a, Toupan a vualzawl hi. A hong thupi mahmah a, nakpi tak a mi thupi hong suak hial in a hong lian huaihuai hi. Belam hon leh bawng hon a nei a, inkuan leng tampi a nei a, huaiziakin Philistiaten amah a haza uhi. A pa Abraham damlai a, a pa sikhaten tui leh a toh tengteng uh Philistiaten a hudim ua, lei in a hihdim vek uhi. Abimelek in Isaak kiangah, ka kiang ua kipan paimang in, kou sangin lah na hat zaw ngal a, a chi hi. Huai akipan Isaak a pawt khia a, Gerar phaizang ah puanin a kai a, huai ah a teng ta hi. Isaak in a pa damlai a tui leh a tohte uh a tou nawn a, Abraham sih nungin a Philistiaten lah ana hudim vek ngal ua, a pan a min ana sak bangbang in a min a sa chiat hi. Isaak sikhaten phaizang ah a tou ua, huai ah tui leh nak nei a mu uhi. Gerar a ganputen, kou tui ahi, chiin Isaak ganpute toh a kisel ua, amah toh a kisel ziak un tui leh min Isaak a sa ta hi. Tui leh dang a tou nawn a, huai leng tuhkhiak tumin a kiselpih nawn zel ua, a min Sihna a sa hi. Huai akipan a kisuan a, huai pan a kisuan a, tui leh dang a tou nawn hi. Huai ahihleh tuhkhiak tumin a subuai nawn ngal kei uhi. Tuin Toupa mun lianpi a hon bawlsak ta a, hiai gam ah chi tampi i suang ding uh, chiin a min Rehoboth a sa hi. Huai akipan Beersheba ah a hoh tou hi. Huai zan mahin a kiangah Toupa a kilak a, kei na pa Abraham Pathian ka hi, lau ken, na kiangah ka om hi, ka hon vualzawl ding a, ka sikha Abraham ziak a na suante pungsak ding ka hi, a chi hi. Huai mun ah maitam a doh a, Toupa min a lou a, huai ah a puanin leng a kai hi. Isak sikhaten Huai ah tui leh a tou nawn uhi. Isak leh Abimelek kithukimna. Gerar akipan Abimelek a lawm Ahuzat leh a sepaih pawl heutu Phikol toh a kiangah a hoh uhi. Isak in a kiangah, Non ngai kei ua, na kiang ua pan na hon paimangsak ngal ua, bangchidan in ahia ka kianga na hong pai uh? a chi hi. Amau, Na kiangah Toupa a om chih chiantakin ka thei a, i kikal uah kou leh nangmah kikalah thuchiam thu i kikhung ding uh, na zakdah hih ngeilou bang ua, na zakdah ka hih ngeilouh bang ua, thil hoih kia lou ngal na tunga ka hih louh ua, hoihtaka ka hon paimangsak bang un, nang leng ka siatna ding himhim uh na hih louh dingin, tuin nang Toupa vualzawl na hita, a chi uhi. Huan amaute adingin ankuang a luisak a, nein a dawn uhi. Zingsangin beltakin a thou ua, a kichiamtuah uhi. Isak in amau a paisak a, a kianga kipan kimuang takin a pawtta uhi. Huan hichi ahong hi a, huai ni mahin Isak sikhate a hongpai ua, tui leh toh thu a hong hilh ua, a kiangah, Tui ka muta uh, a chi uhi. Aman huai tui leh Sheba a sa hi. Huaiziakin tuni tanin huai khomin Beersheba a kichi lai hi. Esau namdang zite. Esau kum 40 a upa ahihin, Hit mi Beeri leh tanu Judith leh Hit mi Elon tanu Basemath ziin a nei hi. Huaite Isak leh Rebeka lunggimnate ahi uhi.